Yo teman-temanku, jadi di kesempatan video kali ini aku mau nge-unboxing smartwatch dari T500 yang ini adalah idaman banget nih. Udah lama nih yang aku tunggu-tunggu nih, dan aku pengen banget beli jam tangan ini, dan sekarang baru kesampaian dan baru aku pesen. Jadi ini langsung aja kita bakalan nge-unboxing, dan biar kalian tahu ini apa-apa aja yang kita dapat. Dan ini 1:1 seperti iPhone smartwatch. Oke, langsung aja kita unboxing. Dan sebelumnya aku ingatkan ke kalian, jangan lupa klik tombol subscribe nya dan nyalakan juga lonceng notifikasinya. Oke, let's go. Oke, sekarang langsung aja kita buka ya, ini paketnya dari Shopee ya teman-teman ya, karena ini emang aku kemingin banget aku nih dari dulu. Sebelum awal-awal corona itu kan lagi booming-boomingnya, tapi aku belum bisa beli karena emang lagi ada keperluan juga, jadi sekarang baru aku beli. Dan sekarang kita langsung unboxing aja isi dalamnya ya. Ini dia teman-teman, ini aku pesennya warna black ya, warna hitam, ini ada warnanya. Ini iWatch T500, itu dia 1:1 dengan iPhone smartwatch teman-teman. Penampakannya nih ya kotaknya, dan ini asli, harganya pun masih terjangkau, jadi kalian bisa beli untuk hangout di luar rumah teman-teman. Ini dia dalamnya teman-teman, kelihatan kan, elegan banget teman-teman. Kita dapat satu buah smartwatch, dan kita juga dapat sepasang stripnya. Langsung aja kita ambil ya. Dan di sini ada tempat apa tuh dibilang pendeteksi detak jantung. Di sini ini panel kuning ini untuk ngecas baterai, dan ini kalau bisa dibilang untuk harga yang cukup lumayan murah, nggak sampai 200.000, kita udah bisa dapat smartwatch seperti ini 1:1 dengan iPhone smartwatch atau disebut iWatch. Nah, tentunya ini kok dibilang ya, samping-sampingnya ini terbuat dari alloy aluminium foil, itu aluminium campur besi gitu. Nah, ini ada tombol on off nya. Nah, ini tombol, kita buka dulu ya ini anti goresnya. Bismillahirrahmanirrahim. Widih, mantep, wih kan. Nah, ini menunya banyak banget teman-teman. Di sini kalau nggak salah aku ada sekitar 24 menu ya teman-teman. Di sini semua ini kita bisa connect WhatsApp kita, bisa nelpon. Di sini ada dial direct, dan ini tombol untuk kembali teman-teman ya. Ini di sini lubang ini kok dibilang seperti loudspeaker ya teman-teman ya. Jadi kita kalau mau dengar musik, kita bisa, ini bisa keluar suaranya. Dan di sini tombol bottom apa nih, kayak yang reset gitu teman-teman ya. Di sini ada tombol bulat kecil seperti tempat mikrofon, jadi kita bisa nelpon menggunakan smartwatch ini. Dan kita buka dari dalamnya, kita dapat satu strip, dan ini dipasang kemari. Nah, ini kita lihat dulu dalamnya. Nah, dalamnya itu ada juga isinya, kita mendapat satu buku panduan manual book.
Ini tulisan Cina semua teman-teman, tapi ada juga di dalamnya berbahasa Inggris. Dia 2 bahasa karena ini made in China, jadi manual booknya itu awalnya pasti tulisan Cina ya, dan ini tulisan Inggrisnya. Dan aku sedikit lumayan mengerti juga Inggris, tapi kalau China tidak mengerti sama sekali ya. Nah di sini ya. Dan untuk penggunaannya itu gampang banget, nanti aku bakal kasih tahu kalian penggunaannya. Dan di sini kita mendapatkan juga satu unit kabel charging untuk pengecasannya. Ini ngecasnya cukup ditempelkan seperti ini aja, yang kabel adaptornya yang kuning ini ke sini, dan dia udah lengket teman-teman. Nah lengket ya, walaupun memang tidak terlalu lengket, tapi dia udah cukup untuk ngecasnya. Sekarang kita cas untuk pengecasan teman-teman ya. Di sini baterainya berapa persen? Coba kita cas dulu ya teman-teman ya. Oke, ini dia lagi ngecas teman-teman, lagi pengisian baterainya nih. Jadi ini cukup mantep banget, recommended. Dan sekarang aku bakal ngasih tahu kalian cara untuk koneksinya ke handphone. Oke, sekarang aku bakal ngasih tahu kalian cara menggunakan smartwatch ini, menghubungkan smartwatch ini ke handphone Android. Caranya itu cukup gampang ya teman-teman. Sebentar. Caranya itu kalian pertama-tama masuk dulu ke Play Store, kalian download aplikasi ini, aplikasi HiWatch ini kalian download nanti di Play Store. Nah, jadi kalian masukkan dulu ke Play Store ya teman-teman, dan kalian download aja ini ya, ini udah aku buat nih tulisannya HiWatch app, dan kalian tinggal install aja. Ini di sini nggak besar, cuma 26 MB gitu ya kira-kira ya, tadi ya lupa kok. Dan tinggal kalian masuk, kalian buka. Tapi jangan lupa kalau kalian mau menggunakan ini, kalian itu harus aktifkan dulu Bluetooth kalian, dan smartwatchnya juga aktif Bluetoothnya. Tunggu, di sini aku cabut. Di sini Bluetooth juga aktif kan. Nah jadi di sini tinggal kita connected aja. Nah di sini udah langsung terhubung teman-teman. Nah, ini terhubung, dan untuk tanggal jam juga sama teman-teman, 7.45 dan 7.45. Cuman di sini menggunakan PM atau jam bahasa Inggris, dalam waktu bahasa Inggris, dan di sini waktu lokal Indonesia 19.45. Nah teman-teman ya, dan caranya itu gampang banget. Jadi aku ingatkan ke kalian, tonton terus video ini dan subscribe channel ini agar kalian tahu info-info apa aja yang bakal aku kasih tahu. Dan di sini untuk video ini aku ucapkan terima kasih. Sekian dulu video dari aku, semoga video bermanfaat, dan jangan lupa kalian like, share ke teman kalian, dan juga komen mau dibuat video apa selanjutnya. Dan yang terpenting itu aku ingatkan, jangan lupa kalian klik tombol subscribe-nya dan nyalakan juga lonceng notifikasinya. Oke, see you next time, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.